Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Йӧскалык куспо ужпумъёсты сэрттон-пертчон ласянь ялан ужано. Сыӵе мылкыдъёссэ шараяз Элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков Приволжск федерал округе пырись улосъёслэн кивалтӥсьёслэн кенешсылэн йылпумъянъёсызъя. Тодады вайтомы, Россия азьмуртлэн округъя оскем адямиез бордын ужась кенешлэн пумиськонэз ортчиз та нуналъёсы Ульяновскын. Кенешон пӧртэм выжы калыкъёслэсь кусыпъёссэс тупатонлы сӥземын вал. Удмуртиын та ужпумъя нимысьтыз министерство ужа. Йӧскалык огазеяськонъёс люкамын Эшъяськон юртэ. Соин ик ог 80 процентэз улосчиосмы мукет калыкъёс, соослэн культуразы, кылзы шоры гажан мылкыдын учко. Мукет улосъёсын та лыдпус 40-50 процент котырын возиське. Но таӵе вормонъёсын буйгатсконо ӧвӧл. Йӧскалык куспо ужпумъёс котьку но валтӥсь интыын луыны кулэ, пусйиз азьмурт. Ижкар Думаысь депутатъёс шоркармылэсь вуоно арлы бюджетсэ юнматӥзы. Коньдонъя валтӥсь документлэн доход люкетэз 10 миллиард манет пала луоз. Нош расход люкетэз 500 миллион манетлы тросгес лыдъямын. Вуоно арлы бюджет капчи уз луы ке но, быдэстонтэм ӧвӧл, пусъё кар кивалтӥсьёс. Коньдэтысь ог 80 процентэз уксё мерлыко удыслы чакламын. Со уждунлы, дышетон, культура, спорт, тазалыкез утён учреждениосты возьыны мынӥсь уксё. Кизнерын химиос тӥрлыкез быдтонъя завод ужаны кутскиз. Ядо-ожгар тӥрлыкез быдтонъя та Россиын берпуметӥез объект луэ ни. 5,5 сюрс тонна снарядъёсты кык ар куспын быдтыны чакламын. Кизнерысь заводэ вуылӥз Юргис Алексеев. Кизнерын химиос тӥрлыкез быдтонъя заводлэн ужаны кутскемез Россия понна пусйымон ужрад. Та луэ кунысьтымы берпуметӥез объект. Кыкетӥ дунне выл ож бере Россиысь сизьым интыосын кышкытлыко ож тӥрлык утиськиз. Аръёс ортчемъя соосты возён интыос вужмизы. И ёмкости для хранения в Кизнере начинали приходить уже к такому состоянию, когда уже небезопасно на берегу реки Камы. И то же самое в Кизнере. Если вы помните, здесь стояли и стоят деревянные склады и крыши как порох. Поэтому, конечно, такое наследство нам от войны было очень неприятное и вызывало постоянную тревогу руководства республики. Ньыль ар талэсь азьвыл татын нюлэс вал, нош табере завод ужаны кутскиз. 5,5 сюрс тонна химиос тӥрлыкез кык ар куспын быдтыны пуктэмын. Кызьы пусъемын вал ужрадын, Россия азяз пуктэм ужпумъёссэ вакытаз быдэсъя. Заводлэсь ужамзэ эскерыса возёзы калык куспо организациосысь экспертъёс. Соин ик оскон кылдэ: заводлэн ужез котыр инкуазьлы, калыклэн тазалыкезлы кышкытлык уз вайы. Все меры безопасности на объекте гарантированы, предусмотрены проектным институтом, прошедшие все экспертизы, экологическую, Россельхознадзор. Сегодня дал нам разрешение эксплуатации, дано Россельхознадзором, кто проверил все процессы и готовность объекта к эксплуатации. Химиос тӥрлыкез быдтонъя программа улсын Кизнер ёрос шӧдскымон воштӥськиз. Кылдӥзы выль ужан интыос, пуктэмын ни трос мерлыко объектъёс. Вуоно арын кык нылпи садъёс усьтӥськозы на. Нош программа йылпумъяськытозь Кизнер ёросын 1,5 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Милемлы кулэ на школаос но пуктыны, кулэ сюресъёсты тупатыны, кулэ газ кыскыны на гуртъёстӥ, канализация лэсьтыны кулэ. Соин оскиськом, та программа милемлы туж бадӟым юрттэт сётоз, и милям Кизнер ёросмы ещё на чебергес луоз шуыса. Тани таӵе снарядъёс утисько Кизнерысь объектын. Соос татын ог дасо пӧртэм. Россиысь ог 15 процентэз ож тӥрлык татын утиське. Ог кык ар ортчыса, со ваньмыз быдтэмын луыны кулэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын ужано арлыдъем адямиос пӧлысь 1 процентлэсь ӧжытэз ужтэк пуко. Ужъя рынок вылын нырысь ик шӧдӥське ужасьёсты мозмытон. Туэ элькунысь 415 огазеяськонъёс 6 сюрс пала адямиез ужысьтызы мозмытыны чакланъёссы сярысь ялӥзы. Зэмзэ ке, 3 сюрсэз ӧс сьӧры кылиз, сюрслэсь уноез уже интыямын ни. Туннэ вакчиятэм дыръя ужало автозаводысь сюрс но ӝыны пала адями. Предприятиын валтӥсь производство огдырлы дугдытэмын. Тросэз ужасьёс выль машинаосты поттыны дасяськон ужъёсы кыскемын. Вуоно арын толшоре «Лада Гранта» автомобилез хэтчбэк кузовен лэсьтыны лини дась луоз. Со сяна, 1100 адями Рено, Ниссан программаосъя дышетскоз. 2014-тӥ арын автозавод азьвыл ужан ӧраз пыроз. «Ижсталь» огазеяськонын 2000 пала адями вакчиятэм ужан дыре выжтэмын. Татын дунневыл вуз пырын кортъёслы кулэяськонлэн кулэсмемез шӧдӥськиз. Заводысь кивалтӥсьёслэн верамзыя, кайта ужан радлык тупатскыны кулэ. Шаерамы корь висён паласькон учыръёс пусъемын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, таяз арын 12 мурт эмъяськонниосы вуттэмын ни. Соос пӧлысь куинез пиналъёс. Тямыс учыре диагноз зэмаз. Ваньзы ик та адямиос инфекциен азьвыл висьылымтэ, вакцинациез ортчылымтэ. Казамак паласькон учыръёс Ижкарын но Глазовын пусйылэмын. Шоркарын 11 учыр, Глазовын одӥг. Арлыдэмъёс пӧлысь тросэз, куать мурт, кышкытлыко группае пыро, вузкарон но калыкез сюдон удысъёсын тыршо, покчи ужбергатонэн выро. Корь висён, со сыӵе висён, кудӥз палаське адямилэсь адямилы. Соин ик со тужгес но кышкыт нылпиос пӧлын, тужгес но кышкыт сыӵе адямиос пӧлын, кудъёсызлэн прививказы пуктэмын ӧвӧл. Кышкыт корь висён осложнениосыныз, сыӵе осложнениос, куке луэ пневмония. Элькунысь МЧС кар но ёрос кивалтӥсьёслы фейерверкъёсты лэзьяны нимысьтыз площадкаос лэсьтыны ӵектэ. Соос улон интыослэсь сокем кыдёкын но медаз луэ, со вакытэ ик коркаослы но автомобильёслы кышкытлык кылдытыны кулэ ӧвӧл. Фейерверк лэзьянэз спасательёс чакласа возёзы, со сяна нимысьтыз стендъёс вылын петардаосты кызьы уже кутон сярысь куронъёс гожъямын луозы. Озьы ик чурытэсь куронъёс пиротехникаез вузан ласянь но, соосын вузкарон радъяськыны быгатэ нимысьтыз магазинъёсын гинэ. Бадӟымесь развлекательной комплексъёсын, урамъёсын фейерверкъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл, куронъёсты тӥям понна кыл кутонъёс чакламын. Пиротехнической арбериос вузаськыны кулэ пиналъёслы 18 аресысен гинэ. Котькуд адями, кудӥз вузалоз пиналъёслы пичигес арлыдэн, соос нимысьтыз ответственность но наказать карыны быгатозы. Пиротехнической арбериослэн секталазы одӥг вузаськон интыын луыны кулэ 1300 килограммлэсь ичигес яке сомында тросгес луиз ке, со тоже кыл кутон интые вуттыны быгатоз. Брангуртысь песянайёс Кремльын. Сыӵе нимын Москваын Кремль дворецын Брангуртысь песянайёсмы бадӟым шоу возьматозы. Концерт тулыспал толэзьлэн кутсконаз луоз. Концерт программае пыриськозы йӧскалык коллективъёс но эстрадаысь кизилиос, нош быдэс ӝыт сцена вылын шулдыр кырӟанъёсынызы но эктонъёсынызы луозы Брангурт песянайёс. Тодмо луэм кырӟанъёссэс сяна, соос выльёссэ но кырӟалозы. Озьы ик культура но искусство удысысь дано муртъёсын ӵош быдэстоно номеръёссэс дасяло. Таин ваньмыз. Выль вордӥськись нунал но арня тунсыко но тодэ ваемон иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.